Светлана Царегородцева яланах сывӑ пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнма тӑрӑшнӑ. Ӗҫре ҫеҫ мар, кулленхи пурнӑҫра та вӑл хастарлӑхпа уйрӑлса тӑрать. Чир-чӗр хӑйне ерсенех алӑ усӑннӑнах туйӑнчӗ тет вӑл. Ҫапах та мӗнпур вӑй-хала ал чӑмӑрне пухса вӑл ура ҫине тӑма тӗллев лартнӑ. Кӑмӑла ҫӗклеме ал ӗҫӗ, ҫӗнӗ пӗлӳ патне ӑнтӑлни тата пурнӑҫа юратни пулӑшнӑ тет вӑл. Кӑшт кансан вара малалла та ытти ҫынсен сывлӑхӗшӗн кӗрешме вӑй-хал тапса тӑнине ӑнланса илнӗ вӑл. Будем работать до победного конца. Ӗҫ манӑн чӑнахах та йывӑр. Сывлӑх ҫеҫ мар, чунри хавхалану та хӑш-пӗр чухне хавшать. Анчах та сывлӑх эмелне шутласа тупни шанӑҫ парнелет. Тӗнчере тӗрлӗ чирсем пулнӑ – чума, чечче. Вӗсене пурне те вакцина пулӑшнипе парӑнтарнӑ. Чылай ҫул ӗнтӗ вӑл васкавлӑ пулӑшупа тивӗҫтерекен сыватмӑшра вӑй хурать. Чир-чӗр пирӗн региона ҫитсенех тухтӑрсем мӗнле сиплемеллине, чир мӗнле хӑрушлӑх кӑларса тӑратнине чухлайман та. Апла пулин те кашни пациента ура ҫине тӑратма тӑрӑшнӑ. Паян та ҫаплах. Чир куллен вӑй илсе пырать пулин те тухтӑрсем тӗрлӗ сиплев мелӗсене хута ярса кашни сипленекенӗн пурнӑҫӗшӗн кӗрешеҫҫӗ. Лекарствӑсем питӗ лайӑх кунта. Пурте пур. Лекарствӑсем питӗ чаплӑ. Мана вон каҫ ирхине тӑваттӑ лартаҫҫӗ. Кӑнтӑрла халь лартма врач каҫхине. Кӑшт чӗре мӗн тӑвать, весь полностью, полностью майласа тӑраҫҫӗ. Молодцы. Кислород кунта панӑ, вот только илсе карӗҫ паян кӑна. Только кислородпа кӑна сывласа пулнӑ. Эпӗ ик эрне 38-39 температурӑпа килте выртнӑ. Хӑш чухне вара эмел сиплӗхӗ ҫеҫ мар, ӑшӑ, кӑмӑллӑ сӑмах та сыватмӑшра выртакансемшӗн чун йӑпатмӑшӗ пулса тӑрать. Малалла та пурнӑҫ илемӗпе йӑпанма, сывлӑхшӑн кӗрешме хистет. Ӗҫтешсемшӗн вара Светлана Ивановна яланах ырӑ тӗслӗх вырӑнӗнче. Светлана Ивановна вӑл питӗ питӗ лайӑх врач. Пациентсем ӑна питӗ юратаҫҫӗ. Ӗҫе килнӗ-килменех тӗрлӗ ыйтусем параҫҫӗ. Ҫирӗплӗх, ӑнтӑлу, пурнӑҫа чунтан юратни, хастарлӑх тата чунри хавхалану туйӑмӗ хӑйӗн пурнӑҫне ҫеҫ мар, пин-пин ҫыннӑн сывлӑхне упраса хӑварма хистет те ӑста тухтӑра.